Mnyamatayu ali ndi zaka 29 ndi wotalika 23 inches yomwe ndi pafupifupi 58 cm. Thupi lake la ukhanda ndi lomwe linakakamira pa iye pofika tsiku la lero. Chinachitika ndi chani kuti zikhale chonchi? Makolo amamusamala motani mnyamatayu? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku umayenda bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira. Zina lake ndi Manpreet wa dziko la India. Anabadwa bwinobwino monga momwe mwana abadwira, koma atafika chaka chimodzi makolo anadabwa kuona kuti Manpreet sakukula mmene mwana amakulira. Zaka zinapita, thupi osakula, mawu osakula, komanso nzeru osakulanso. Monse mutu makolo a mwanayu ayesa pafupifupi madotolo osachepera 100, koma izi zinali zachilendo kwa madotolo, ndipo palibe solution yomwe akanapereka kwa Manpreet. Mnyamatayu maganizidwe ake ndi aja monga amwana, koma zingosiyana pang'ono, kamba kuti iye amatha kuzindikira akamafuna kukoza komanso kuchita chimbuzi. Amatha kupereka moni wamkono kwa alendo akafika, ndipo makolo ake amamukonda kwambiri monga momwe kholo likondera ana ake. Ndipo kwa iwo mwanayu si chitonzo ayi. Manpreet ndi first born wa bambo ndi mayi Jagta Sai, ochokera dera la Punjabi, dziko la India. Pangani share story yake. Mwinatu nkuteka muli ndi mavuto osiyanasiyana m'matupi mwanu: likango, BP, sugar, asima, mphamvu za bambo, mauka, ma-answers, gas, immune system, kapena zaka zikukuthelani mzimayi asakuyima ndi zina zambiri. Monga mukudziwa inu matenda angoti mbwe masiku ano. Kulitu gogo kanjoka omwe adza kuti azathese mavuto anuwa mophweka kudzera m'mahebwa achikuda. Iwo ati amathandiza munthu olali kutali, komanso ndi maiko ena monga Mozambique, Zambia, Tanzania, South Africa ndi ena. Ndisakutayiseni nthawi, ayimbireni kapena WhatsApp ndipo zambiri afotokoza okha.